Kechengsi State Hapkido Championship medal kelongdun atum aphan karchopon lapen Nijang Karbi Anglong ITF Tangsodo Sports atum pen patirpi ponsi seke kipipon. Nijang Karbi Anglong Amri MAC constituency kaparlo Umswai mate Sikdamakha Auditorium Hall along State Hapkido Championship medal kelong atum aphan karchopon. Labangso ajaimek along Tangsodo Sport Association West Karbi Anglong ameiphu Linus Maslai, dunmeiphu Romeo Maslai, kongchunbang Priyam Tamang mate Master Tangsodo, Joint Secretary Bipin Char lapen Joint Secretary Drain Teron atumsi mei chepahemphu ponlo. Labangso amei along jasemet Technical Director All Tangsodo Federation lapen General Secretary of Assam ITF Tangsodo Sport Association, Senior Instructor Tangsodo Assam lapen Siddhiswar Rahang, Environmentalist, Social Worker lapen Secretary District Officer atum chetongdun. Labangso ajaimek along Amri Chinthong mate Duaram lapen Duaramla pen kehaidun gold medal bang pho do, silver medal bang nerkep do lapen bronze medal kachepalongdun bang ingkoi ra pho do. Latum kadokave atum aphan certificate piponsi archo. Lapen det aphi Indoor Stadium along osomar atum aphan Tangsodo kapathu aputhak seke tame piponlo.